fete fete, ya tur ya daw masi, ba la pynkhreh da ka Sacred Heart Secondary School Byndihati ha ka 27, 28 bnai 10, 2023, por 1 baje PM. Ki masi man ki kamni hawa ha ka 27 tarik, Shaktiman Chal Yong Ka Looh pyrchah ya u Skoit Dung na Shella. Leh u Marcos pyrchah u Mukhla Khian ma Sandi Sutnga. Leh u Theo Mayas pyrchah ya u Pring u Bel Jaliah. Stem Pasyih Sandi Sutnga, Sang Mabli. Stem Martu Mukhla pyrchah ya u Pring u Plan u Mulong. Brok Borin Shadap pyrchah Tonghong 5 Shella. Saw Ksing K Rymbai Khliehriat pyrchah ya u Rngem Kit Queen. Ha ka 28 tarik wan man ki kamni. Bluk Bison Shella pyrchah Pring Dodo Sam Shella. Wetwar H Nongtdu pyrchah Babidol Joh Mihmyntdu. Saw wan wajop u masi Army yong 5 pyrchah ya u Sang Bhalang Terke. Rocky u Mayas pyrchah ya u Saw Lam Nongtdu. Thohsohra Rudy Molang pyrchah Rngem Plan H Nongtdu. Brai Dap Man Shella pyrchah ya u Thoh Tei. Brai u Marcos pyrchah u Sang Longo Infan Rymbai. Ta kini ki masi toh kiwa yaleh ha ka 27 tarik wa ka 28 tarik, wa da pynkhreh da kani ka skur, ka Sacred Heart Secondary School Byndihati. Kani toh ki program ha ka 27 wa 28 tarik. Khublei chibun.